Cyhoeddiadau Barddas sy'n cyflwyno cyfrol gyntaf o gerddi y llenor poblogaidd Elinor Wyn Reynolds, Anwyddoldeb. Bwrw'r Sul, bwrw blinder ar ysgwydd y bore. Dyma gerddi sy'n mynd â ni ar daith ar hyd llwybrau bywyd. Fi'n caru Gyfyrddin, fi rili yn. Mae rhywbeth at bob emosiwn, i wneud i ni chwerthin. Sdim byd ffansi amdani fel tre, s'modd hi'n trio bod yn rhyw posh designer lle. A wneud i ni feddwl. Ac yn y foment berffaith, blygeiniol hon, nid oes un dim arall. Dim mwy na nawr. Cymrwch ennyd ar hyd y ffordd i fwynhau anwyddoldeb. Tamed bach yn ôl reit, a ddim yn rhy shabby. Ar gael nawr yn eich siopau llyfrau lleol.